La première fois qu'il a frappé à ma porte, je n'ai entendu que l'eau qui crachotait derrière son mur et sa voix dans le couloir. Ma douche est morte. Le reste, je l'ai senti plutôt que vu. La chaleur de l'été, le silence chargé, et cette idée dangereuse qui s'est glissée entre nous comme une étincelle prête à mordre l'air. On dit que l'été rend les murs plus fins. À Lyon, la chaleur se coinçait dans la cage d'escalier, comme un souffle qui ne voulait pas redescendre. J'ai ouvert à Matisse, parce que son regard cherchait une issue, et parce que j'avais peur de ce qu'il y trouverait chez moi. Juste une douche, a-t-il souri, la serviette jetée sur l'épaule, les clés jouant dans sa main, comme un tic, pour retenir quelque chose de plus grand que lui. La première fois, j'ai parlé trop vite. J'ai montré les robinets, précisé que l'eau mettait une minute à devenir tiède, que le rideau coinçait parfois. Il a ri doucement. Ce rire a posé une main invisible sur mon sternum. Mon pouls s'est emballé, ridicule et incontrôlable. Quand l'eau a commencé à couler, j'ai reculé dans la cuisine, prétendant m'occuper d'un café. La vapeur a glissé sous la porte comme un secret. Mes doigts tremblaient sur la porcelaine. Je me suis dit que c'était le bon sens qui vibrait en moi, pas la tentation. Le lendemain, il est revenu avec un désolé discret et une bière fraîche. Le plombier dit lundi. J'ai haussé les épaules, trop léger pour être crédible. Nous avons parlé de films, de ponts, de la Saône au crépuscule. Par moments, ses yeux se sont accrochés aux miens une fraction trop longtemps. Un éclair doux, une promesse qui n'osait pas se dire. La salle de bain était petite, presque honnête. Carrelage clair, miroir têtu, rideau obstiné. Chaque détail semblait savoir des choses sur moi et refuser de les répéter. Le troisième soir, j'ai attendu le bruit de ses pas avant de m'avouer que je l'attendais. On a ri du vieux ascenseur. « Tu m'as sauvé la semaine », a-t-il soufflé, et sa gratitude a frôlé ma peau comme un linge tiède, un frôlement qui s'attardait. Je sentais dans l'air une étincelle électrique, un fil tendu entre nous. Le silence s'est chargé de sens, lourd, mais pas hostile, comme si nos respirations cherchaient un rythme commun. L'incident s'est glissé sans prévenir. Il a lancé ça d'un ton léger, presque moqueur. On pourrait partager la douche, économie d'eau, promis, je prends peu de place. Ma gorge s'est serrée. Mes pensées se sont mises à parler plus fort que moi. Je l'ai regardé, puis la porte, puis la serviette. Tout en moi tiré dans deux directions. La prudence qui protège, le désir qui insiste. La chaleur du couloir a monté d'un cran, et un sourire a fendu son sérieux, pas tout à fait une plaisanterie, pas encore un aveu. Si tu veux, ai-je réussi, la voix plus basse que d'habitude. Il a hoché la tête, rien d'arrogant, juste une façon de dire « Je suis là, je ne fuis pas ». Quand l'eau a jailli, le monde s'est rétréci à la buée sur le miroir et au battement de mon cœur. Je me suis glissé derrière le rideau, prudemment. Sa présence occupait l'espace comme une note tenue. La chaleur de peau à peau sans contact, une proximité dangereuse. Nos épaules se sont frôlées, à peine, mon souffle a trébuché. La vapeur a épaissi le temps. La pression est meilleure chez toi, a-t-il dit, presque pour rire. Sa voix, dans le petit volume, vibrait différemment. Grave, assourdie, intime. Je lui ai tendu le gel, nos doigts se sont croisés, une seconde de trop. Un tremblement m'a traversé, discret, mais total. L'air s'est fait lourd, tandis que sa main s'attardait innocemment le long du flacon. Nos regards se sont trouvés dans le reflet trouble, une seconde étirée, une corde qui grince avant de rompre. J'ai senti la chaleur monter entre nous, une tension sans nom, le monde autour qui s'effaçait. Je n'ai jamais...
Il n'a pas fini. Son souffle a passé près de mon oreille, éveillant chaque nerf comme une braise qu'on ranime. Les mots se sont noyés dans l'eau, mais leur contour brûlait. Pas une confession, pas un refus, juste un carrefour. Mon esprit a hurlé prudence. Mon corps, lui, battait trop fort. Nos yeux sont restés accrochés. Un désir muet, une frontière hésitante. J'ai perçu sa main, lever une hésitation, retomber, revenir, une trajectoire timide, une envie tenue en laisse. Au milieu, le choix, rire pour déminer, ou accepter que quelque chose glisse et change de nom. On va être en retard si on sort manger. Ai-je soufflé, en cherchant la porte comme un paravent. On peut commander, a-t-il répondu, et son ton souple a déposé un risque sur ma langue. Sa peau a à peine effleuré la mienne, un courant bref, le genre de contact qu'on pourrait jurer imaginaire. La salle de bain, soudain, avait la taille d'un secret. Puis le monde extérieur s'est rappelé à nous. Des voix dans l'escalier, un portable qui vibre, le sien, l'écran allumé derrière le rideau. Camille appelle. Mon ventre s'est creusé. Une première trahison, peut-être, pas à quelqu'un d'autre, mais à l'idée qu'il se faisait de lui-même. Son regard a demandé pardon, sans oser bouger. J'ai compris que le plus grand bruit, ce n'était pas l'eau. C'était ce silence entre nous, plus fort que tout. La suite a tenu dans 3 respirations. Il a laissé le téléphone sonner, la mâchoire serrée, puis s'est tourné vers moi, doucement, comme on approche une limite à pas feutrés. Nos fronts se sont presque frôlés. L'air vibrait, mon cœur cognait trop haut. Nos lèvres n'ont pas touché. La seconde a refusé de passer. Une immobilité dangereuse a figé le moment, chaque fibre de moi hurlant d'aller plus loin, chaque peur me retenant au bord. C'est là que quelqu'un a frappé à la porte d'entrée. 3 coups nets, comme un verdict. L'eau a continué de tomber. Sa main, suspendue à mi-chemin, a tremblé. J'ai senti la tempête à l'intérieur, la mienne et la sienne, prêtes à éclore. Entre le coup suivant et ma poignée qui attendait, notre histoire a pris une inspiration et s'est arrêtée sur le seuil. On a frappé 3 fois, comme si quelqu'un connaissait déjà ce que la vapeur cachait. La poignée a vibré, mon cœur aussi. Entre l'eau et le silence, j'ai compris que la porte, elle, ne ment jamais. La douche continuait de grésiller, entêtée, comme un rideau sonore entre nos corps et le monde. Mathis a coupé l'eau d'un geste net, ses cils perlés, la respiration encore proche de la mienne. Le temps s'est coincé dans la salle de bain, suspendu à 7 secondes où nos fronts s'étaient presque touchés. On a encore frappé. Je n'ai pas bougé, lui non plus. Son téléphone a vibré sur le lavabo, obstiné, avec ce prénom affiché en clair. Camille. La réalité a poussé la porte, sans entrer. Je vais ouvrir, ai-je chuchoté, sans conviction. La serviette a glissé sur ses épaules, un refuge trop court pour ce qui se passait entre nous. J'ai traversé le couloir avec la sensation d'un fil invisible tendu derrière moi, relié à lui. Quand j'ai entrouvert, c'était le gardien. Casquette fatiguée, regard curieux. « Vous avez signalé l'ascenseur ?» J'ai répondu n'importe quoi. Un oui hésitant, un sourire de façade. Derrière, j'entendais la salle de bain retenir son souffle. Le gardien est reparti et la cage d'escalier a avalé le bruit de ses pas. Tout de suite, le monde s'est remis à la bonne échelle. Trop étroit pour nos mensonges, trop grand pour ce que nous n'osions pas dire. Mathis m'attendait, une main sur l'encadrement, comme s'il tenait la maison pour qu'elle ne s'écroule pas. Désolé pour... Il n'a pas terminé. Le prénom sur l'écran brillait encore dans nos têtes. Nous avons séché la soirée avec la maladresse des équilibristes. Il a dit « On commandera ». J'ai dit « Comme tu veux ». Sur le canapé,
La distance a pris place entre nous. Une largeur de coussin, pas plus. Et pourtant, le gouffre. La télévision parlait, mais nos regards s'écoutaient à sa place. Quand sa main s'est posée sur ma cuisse, c'était presque rien. Un contact prudent, un lingering touch qui a réveillé mes nerfs un à un. L'air a épaissi, la chaleur s'est glissée sous ma peau. Nos yeux sont restés accrochés trop longtemps, jusqu'à ce que la pudeur nous force à détourner la tête. Camille et moi, c'est compliqué, a-t-il soufflé. Le mot a ricoché contre mon torse. Compliqué n'est pas un non, ce n'est pas un oui non plus. Tu n'as rien à me prouver, ai-je murmuré, parce que c'était vrai, et parce que c'était la seule phrase qui ne blessait personne. Il a hoché la tête, soulagé et frustré à la fois. Nous avons mangé en silence, nos genoux s'effleurant parfois comme par mégarde. Brushed against, une étincelle discrète à chaque fois, une braise sous la table. Les jours suivants ont pris la forme d'un rituel. Il sonnait, il se douchait, on parlait. À chaque passage, la tension se réinventait. Un regard qui s'attardait dans l'entrebâillement du rideau, une serviette qu'il nouait plus lentement, une vapeur qui ajoutait de l'oubli à nos précautions. Son rire avait appris ma cadence, et mon souffle la sienne. Le soir, il quittait mon appartement avec une phrase suspendue au bord des lèvres, comme si chaque au revoir acceptait mal son propre rôle. L'incident véritable a eu lieu un lundi. La journée avait été rude, une réunion qui s'éternise pour lui, un client cassant pour moi. Quand il a refermé la porte de la salle de bain, j'ai entendu l'eau, puis une hésitation. Il a entrouvert le rideau, une brume autour du visage. « Reste », a-t-il dit, pas un ordre, pas une supplique, juste un pont jeté au-dessus du vide. Mon cœur a cogné si fort que j'ai eu peur qu'il entende. J'ai traversé, et le monde s'est retréci au battement de la douche sur la porcelaine. Nous n'avons pas franchi la ligne. Nous avons dansé dessus. Son épaule a frôlé la mienne, un skin-to-skin warmth terriblement sage, et ma nuque a réclamé son souffle. The air grew heavy as his hand lingered a moment too long. Sauf que je l'ai dit en silence, la bouche close, la phrase coincée dans un soupir. Our closeness felt reckless, like standing on the edge of a storm, mais la tempête restait derrière la barrière, grondant au fond. Quand nos lèvres ont failli se chercher, le monde a retenu son aplomb. Our lips almost met. Une seconde fragile, un vertige, puis le choix. Je me suis reculé d'un pas pour fuir, pour respirer. Il a fermé les yeux une fraction, et j'ai su qu'il me remerciait de ne pas avoir brisé ce que nous bâtissions à tâtons. Le soir même, Camille a rappelé. Il a décroché dehors. J'ai entendu juste assez de son murmure pour comprendre qu'il n'était pas un menteur habile. C'était une première trahison en creux, pas un acte, un silence mal ajusté. Quand il était revenu, il avait ce regard d'homme debout sous deux vérités qui tirent. Je ne sais pas mettre des mots sur. J'ai posé ma main sur la sienne. Ma paume a tremblé, la sienne aussi. On n'a pas besoin de mots ce soir, ai-je dit. La charge de silence nous a enveloppés comme un drap propre. À minuit, l'immeuble s'est tu. Sur mon tapis, nos ombres s'embrassaient, à notre place, et nous jugeaient, peut-être. J'ai peur, a-t-il avoué à voix basse. Moi aussi, ai-je répondu. Fear and desire, l'éternel nœud, mais sans langue étrangère. Juste la vérité nue, racontée comme on éteint une lampe. Son front a touché le mien. One breath away from crossing the line. Tout en moi criait d'avancer. Tout en lui criait de ne pas se perdre. Alors, nous avons inventé un pacte. Avancer sans casser, sentir sans dévorer, rester avant d'oser. Quand il est parti, la nuit sentait le savon et la pluie. J'ai refermé, et la poignée m'a renvoyé ma propre image.
quelqu'un qui voulait et qui savait attendre. Ce n'était ni courage, ni lâcheté. C'était notre manière de tenir debout sur une frontière qui bougeait. Le lendemain, j'ai glissé un double de mes clés dans sa main. Il a serré, la gorge nouée. Ses yeux se sont ancrés aux miens. Ice locked on mine, un remerciement qui brûlait plus fort qu'un baiser. J'ai cru que c'était une victoire, c'était un seuil. Et de l'autre côté, quelque chose, ou quelqu'un, nous attendait déjà. Le jour où il a gardé mes clés dans sa poche, une rumeur s'est mise à circuler plus vite que l'ascenseur. Pas un mot précis, juste ce bruit de pas qui suit, cette ombre qui devance, comme si l'immeuble avait appris à prononcer nos prénoms ensemble. La semaine a trébuché d'indices en indices. Matisse passait tôt, repartait tard. Parfois il descendait acheter du pain et revenait avec des traces d'eau sur les poignets, ces petites signatures brillantes qui disaient la salle de bain sans la nommer. Moi, j'ai commencé à éviter certains regards dans le hall. Madame Truchon, cape de pluie et jugement à la boutonnière, un voisin trop curieux, le livreur qui souriait de travers. Rien d'agressif, juste cette curiosité qui appuie là où ça palpite. Au travail, je n'étais pas plus habile. Ma main dessinait des lignes qui n'avaient pas été commandées. Des ponts, des arcs, des structures qui se tenaient par équilibre, comme nous. Mon collègue m'a demandé si je dormais. J'ai dit oui, mal. Le soir, Matisse m'a envoyé un message court. « Réutard, je passe quand même. » J'ai senti la joie grimper jusqu'à ma gorge, avant de devenir Prudence. Je lui ai répondu « Bien sûr ». Puis j'ai éteint les lumières inutiles, comme si le noir pouvait mieux nous protéger. Ce soir-là, la première fissure a parlé à voix haute. Nous avons ri sur le canapé, nos genoux trop proches, quand quelqu'un a sonné. Sans réfléchir, Matisse a ouvert, réflexe d'habitude, et s'est retrouvé face à 2 collègues, casquette du chantier à la main, venus déposer des plans. Ils ont vu la veste de Matisse sur ma chaise, 2 verres encore tièdes, une serviette qui séchait, détail, innocent mais bavard. Rien n'a été dit. Une seconde trop longue a suffi pour que tout s'écrive. Quand la porte s'est refermée, le silence a grincé, coupable. Ils vont parler, a-t-il soufflé. Je l'ai su aussi. La tempête a bougé d'un cran. Le lendemain, au bureau de Matisse, un collègue a glissé une blague trop lourde sur les douches communes. Il m'a raconté le soir, la mâchoire serrée, la honte et la colère dans le même souffle. Notre closeness felt reckless, plus que jamais. Je ne suis pas prêt à... Il a laissé la phrase orpheline. Je l'ai aidé à la terminer, à être regardé à ta place. Il a hoché la tête, les yeux brillants d'un refus de se trahir. Cette nuit-là, nous avons reculé, pas l'un de l'autre, du monde. Nous avons décidé de ne plus laisser de signes, de refermer les rideaux, de baisser la voix. La salle de bain est redevenue un sanctuaire, la vapeur un serment. Pourtant, quelque chose s'est fêlé en moi. La peur d'être pour lui un abri temporaire, une pièce annexe à sa maison officielle. J'ai détesté cette pensée, car elle me ressemblait trop peu. Et pourtant, elle a continué de marcher derrière mes pas. Camille a rappelé. Ils se sont vus. Je ne l'ai pas demandé. Il me l'a dit. Je dois lui dire que je ne sais plus qui je suis quand je suis avec elle. Il tremblait, pas de froid, d'honnêteté. Je l'ai écouté, le ventre serré. Le lendemain, il est rentré tard, vidé. Je lui ai parlé, pas tout, mais l'essentiel. Le mot essentiel m'a soulagé et piqué en même temps. J'ai posé ma main sur sa nuque. Son souffle a cherché le mien. His breath against my ear a calmé la part de moi qui s'affolait. Le bruit, pourtant, a continué son travail. Au chantier, une pointe de mépris dans un rire.
Dans l'immeuble, un chuchotis abandonné dans l'escalier. La ville n'est jamais tout à fait discrète. Un soir, un ami à moi l'a croisé en bas. « Vous montez chez Adrien ?» Simple question, mais sous le vernis, une curiosité ancienne. Matisse a tenu bon, droit comme un câble. Oui, le oui a claqué comme une petite victoire. Mais chaque victoire coûtait. Je le voyais au poids de ses épaules. Au milieu, un choix s'est présenté, brutal dans sa simplicité. Ralentir pour survivre, ou avancer pour respirer. Nous avons choisi d'avancer, doucement. Un dîner chez moi, sans écran, une playlist trop basse, un plat raté qui nous a fait rire. Son genou a cherché le mien sous la table, timidement. Every nerve awake. « Je veux être là », a-t-il dit. Pas seulement ici, là. Et son doigt a désigné l'espace entre nous. Cette terre commune qu'on inventait à mesure. Le lendemain, la réalité a frappé plus fort. Une photo postée par un collègue, terrasse, bière, légende bête. Au second plan, on nous voit marcher côte à côte dans la rue, rien d'équivoque, mais nos épaules presque jointes, nos têtes penchées l'une vers l'autre. Le genre d'image qui parle à ceux qui veulent entendre. Les commentaires avaient ce sourire sans dents. Matisse a blêmi. « Je ne contrôle plus rien », a-t-il lâché. Je l'ai serré, sans spectacle, sans grand geste, juste une présence ferme. On décidera chez nous. Chez nous. Le pronom a glissé tout seul. Son regard a vacillé, puis s'est ancré. Eyes locked on mine. Chez nous, a-t-il répété, comme on goûte un mot nouveau. L'air s'est allégé une seconde, puis son téléphone a vibré, encore. Cette fois, ce n'était pas Camille, c'était son chef. Il a décroché, a écouté, a dit « oui » 2 fois, « je comprends » une 3e. Quand il a raccroché, la peur s'était installée dans sa voix. On plaisante sur moi, au dépôt. Le chef me suggère d'être plus discret. Pas de plainte, juste, tu sais, ce ton. J'ai senti le froid remonter le long de mes bras. Le monde venait de poser sa main sur nos épaules, lourde, sûre d'elle. La nuit a été blanche. Nous avons parlé lentement, de ce qu'on pouvait perdre, de ce qu'on refusait de perdre. « Je ne veux pas te cacher », ai-je dit. « Je ne veux pas te mettre en danger », a-t-il répondu. Entre ces 2 phrases, un pont fragile s'est tendu. Nous avons décidé de tenir, encore, avec méthode. Pas de gestes inutiles en public, pas de clés visibles, pas de rire trop long dans l'ascenseur. Une stratégie de Sioux pour 2 cœurs bruyants. Au matin, quand il a quitté l'appartement, il a oublié ses clés sur la table. Ou peut-être les a-t-il laissées. Je les ai prises, et leur poids m'a paru différent, comme si le métal avait appris la peur. Dans l'escalier, j'ai entendu des voix venir d'en bas. Je me suis arrêté, puis j'ai reculé d'un pas. Une phrase montait, nette, venue je ne sais d'où. « On sait pour tes douches, Matisse. » La rumeur avait trouvé sa bouche, et nous, il allait falloir qu'on trouve la nôtre avant qu'on nous la prenne. Quand j'ai entendu mon nom glisser dans la bouche d'un inconnu, j'ai su que la rumeur avait un corps. Pas un mot crié, non, juste un murmure posé comme une main sur la nuque. Et depuis, chaque porte qu'on fermait sonnait comme une accusation. Les jours suivants ont eu la texture du verre, transparent, fragile, coupant. Matisse rentrait tard, les épaules verrouillées. Ses collègues le saluaient avec des sourires trop polis, des phrases légères qui pèsent lourd. Alors, toujours des problèmes de plomberie. Rien d'agressif, juste cette ironie tranquille qui saigne lentement. Je voyais la honte lui ronger le souffle, et ça me brûlait plus que leurs mots. Il tentait de plaisanter, de détourner, mais son regard fuyait le mien. Moi, j'avais cessé de prétendre que tout allait bien. Chaque fois qu'il franchissait ma porte, je sentais sur lui l'odeur du monde extérieur, celle du doute,
de la peur, du besoin de se prouver encore normal. Une nuit, il a claqué la porte plus fort que d'habitude. Le bruit a résonné comme une gifle donnée à lui-même. « Je n'en peux plus de faire semblant », a-t-il lâché. Il marchait dans la pièce sans but, une tempête contenue. Il me regarde comme si j'étais un mensonge vivant, et je déteste que ça me touche encore. J'ai voulu parler, mais il m'a coupé. Toi, tu sembles si calme, comme si tu savais déjà comment survivre à ça. Je me suis approché, lentement. Je ne suis pas calme, je suis juste fatigué de me battre contre les regards. Nos fronts se sont frôlés. Le silence s'est rempli de souffle et de peur mêlée. His breath against my skin set fire to every thought I tried to control. Il a fermé les yeux. Dis-moi que ça vaut la peine. Seulement si on ne se cache plus. Ce soir-là, on s'est embrassé dans la pénombre du salon, rideaux ouverts. Pas pour défier le monde, mais pour cesser de trembler. La ville dehors continuait d'exister, indifférente, tandis que nos ombres s'enlaçaient comme deux fautes assumées. Ce n'était ni passion, ni délivrance, juste un moment d'équilibre, celui où la peur cesse de décider à ta place. Le lendemain, les conséquences sont arrivées à l'heure. À la pause café, quelqu'un a montré une photo prise depuis la rue. La lumière de mon salon, deux silhouettes floues, trop proches pour être un hasard. Les réseaux ont fait le reste. En moins d'une journée, la rumeur est devenue vérité publique. Matisse a reçu des messages, certains bienveillants, d'autres venimeux. « Tu savais que ça arriverait », m'a-t-il dit, la voix brisée. « Oui, mais pas comme ça. » Il a disparu 2 jours, sans prévenir. Je n'ai pas dormi. Chaque bruit dans le couloir me réveillait, chaque ombre me semblait être lui. Quand enfin il a frappé, son visage disait tout, colère, peur, besoin. Je suis allé voir mes parents. J'ai compris sans qu'ils développent, et mon père m'a demandé si c'était vrai. J'ai répondu oui, et il est sorti de la pièce. Il a souri tristement. Je crois que j'ai grandi en 1 heure. Je l'ai pris dans mes bras. La chaleur de son corps était celle d'un homme qui vient de tomber et se relève. La semaine suivante, il a donné sa démission. Pas de scandale, juste ce calme terrible qui suit les tempêtes. Il m'a dit vouloir partir quelques jours pour respirer. J'ai voulu protester, mais il m'a regardé avec cette douceur solide que j'aimais tant. Je reviendrai, mais je dois me retrouver avant de te retrouver toi. Je l'ai laissé partir, parce qu'aimer, parfois, c'est ne pas retenir. Les jours sans lui ont eu une saveur étrange. Je continuais mes dessins, mais chaque trait cherchait son ombre. Le soir, la salle de bain restait muette. L'eau froide dans les tuyaux semblait attendre son retour. Et un matin, sans prévenir, j'ai trouvé dans ma boîte, aux lettres, une enveloppe pliée. À l'intérieur, un seul mot, écrit de sa main, « Bientôt ». Quand j'ai relu ce mot, bientôt j'ai compris que le temps peut être un mensonge poli. Il promet sans préciser, caresse sans revenir. Et pourtant, j'ai attendu, comme on attend la pluie après un été trop long. Les semaines ont passé. J'ai appris à vivre avec l'absence, comme on apprivoise une cicatrice. Elle tire quand il pleut. Puis un soir de septembre, alors que le ciel s'effilochait sur la ville, on a frappé doucement. 3 coups, les mêmes que le premier jour. J'ai ouvert. Matisse. Ses yeux fatigués, mais clairs. Il n'a rien dit. Je n'ai pas posé de questions. Il a posé son sac, et l'air entre nous a retrouvé sa densité. Une chaleur ancienne, familière, celle qui précède les mots inutiles. J'ai trouvé un travail à Annecy, a-t-il dit enfin. Un instant, j'ai cru que tout recommençait pour se finir ailleurs. Je pars dans 2 semaines, mais je voulais te voir avant,
te dire que je ne regrette rien. Ses doigts tremblaient, les miens aussi. Le silence entre nous a brûlé plus fort que le café qu'on n'a pas bu. J'ai murmuré « Et nous ?» Il a baissé les yeux. Nous, on ne s'efface pas, on se transporte. Nous avons marché jusqu'au bord de la Saône. Le vent sentait la pluie, la vraie cette fois. Nos pas se répondaient sans se chercher. Tu sais, cette histoire, on pourrait la raconter autrement, a-t-il dit. Comment? Deux voisins, une panne d'eau et une vérité qu'ils n'osaient pas nommer. J'ai souri. Et la fin? Ils apprennent à respirer séparés, pour mieux se retrouver. Sous le pont, il a sorti un trousseau. Une clé pendait, la mienne. Je n'ai jamais pu la rendre. Elle me rappelait qui j'étais devenu. Je l'ai prise dans ma main, et j'ai senti la même chaleur que la première fois. Alors garde-la, ai-je soufflé. Il a secoué la tête. Non. Si je la garde, je ne partirai pas. Il a glissé la clé dans ma paume, refermé mes doigts, puis a levé le regard. His eyes locked on mine, pas un adieu, un serment silencieux. La pluie a commencé, fine, insistante. On s'est abrité sous le porche, nos épaules collées. Le bruit de l'eau couvrait nos respirations. Tu sais, c'est drôle, a-t-il dit, presque un rire. Tout a commencé à cause d'une douche. Et tout finit sous la pluie. Nos fronts se sont touchés, cette fois sans peur. One breath away from crossing the line. Mais on n'avait plus besoin de la franchir. Nous étions déjà de l'autre côté, depuis longtemps. Quand il est parti, j'ai regardé l'eau couler dans la rue. Elle suivait les trottoirs comme une mémoire qui refuse de sécher. J'ai compris que rien ne s'oublie. Surtout pas ce qu'on a osé aimer. Ce soir-là, j'ai ouvert la douche. L'eau a mis 1 minute à se réchauffer, comme au premier jour. J'ai fermé les yeux, et dans le bruit régulier de la pluie et du robinet, j'ai entendu sa voix. Ce n'était pas la plomberie qui fuyait, Adrien. C'était nous qui apprenions à couler ensemble. Je me suis mis à rire, doucement, seul, mais pas vide. La vapeur a rempli la pièce, une dernière fois, et dans ce brouillard tiède, j'ai senti sa présence, ni fantôme ni souvenir, juste une trace encore vivante. L'eau a continué de tomber, indifférente, libre, et moi aussi.